Jú, góða kvöldið, góður áhorfendur. Velkomin á Stakkavíkurvelli Grindavík sem að mætast í dag í lengjudildinni. Grindavík og Leiknir. Við ætlum að lýsa þessu leik, Sigurður Eðvarsson og Júlíus Karlsson. Blessaður Jón. Heill og sæll. Hvernig leggst þetta í þig, Leiknir Reykjavík? Já, bara þokkalega. Leiknir búið að vera bara helvíti góður upp á síðkastið, búin að 6 leiki í röð og eru bara með ungt og mjög skemmtilegt lið sem að byrja nú leiktíðin ekki vel en heldur betur búið rétt út úr kútnum. Já, við erum 6 stigum undan okkur í töflunni ef mann rétt. Já, ef að Grindavík ætlar eiga einhvern möguleika að ná leikni þá þurfum við að vinna hér á Stakkavíkurvelli í dag. Já, sterkan sigur í síðustu umferð, topplið Aftureldingar. Já. Þannig að það er að gera að fylgja þessu eftir. Já, en það er bara að Brynjar með held ég nákvæmlega sama lið og hann byrjaði leikinn á móti Aftureldingu. Já, ég renna yfir það kannski bara snöggvast. Já. Herðu, við erum með í markinu að vanda númer 1 Aron Dagur Byrnuson, númer 5 er Tómas Orri Róbertsson, númer 6 Viktor Guðberg Hauksson, númer 8 Einar Karl Ingvarsson, númer 10 Guðjón Pétur Lýðsson, númer 11 Símon Logi og númer 16 Marko Vardic, númer 20 Dagur Ingi Hammer Gunnarsson, númer 22 fyrir liðsins Óskar Örn Hauksson, númer 26 Sigurður Rúnarsson og númer 44 Ólafur Flóki Steffensen. Já. Já, ég að fara við lið gestana. Já, það ekki bara. Já. Hjá Leikni eru eftirtaldir leikmenn í byrjunarliðinu. Það er númer 1 Viktor Freyr Sigurðsson sem jafnframt er markmaður, númer 3 Ósvald Jarl Traustason sem er fyrirliði, númer 4 Patrik Hreinsviki, númer 6 Andi Hóti, númer 9 Róbert Hauksson, númer 10 Daniel Finns Mattíasson, 23 Arnór Ingi Kristinsson, númer 30 Davíð Júlían Jónsson, 45 Róbert Kvental Árnason, 67 Ómar Sóf og 88 fyrir leikmaður Grindavíkur Sindri Björnsson. Já. Og þjálfari leiknismanna er Vigfús Arnar Jósefsson. Honum til aðstofar er Atli Jónasson og Halldór Geir Heiðarsson. Þannig að þetta er alltaf að fara þetta í gangi á okkur og leiknismenn alltaf leika þetta undan vindunum. Dómari leiksins er Arnar Þór Stefánsson og hann dæmdi leik Grindavíkur á vestra fyrir á þessari leiktíð, þar að segja fyrir vestan. Gerði það með einstakri prýði, þannig að ég vonaði að hann dæmi þennan leik vel. Það er fara varlega að hrósa dómarnum á mikið, það kom vel í bakið okkur síðast. Hún var alveg vissum að Sveinn sá leikur reynda búinn en hann stóð sér vel í þeim leik engu á sér. Já, við erum svona að gera sér klár, við erum snemma á ferðinni, klukkan var að slá 6 og við erum farin af stað. Já. Það eru leiknismenn sem leika undan svona léttum næðingi. Já, það er nú ekkert mikill. Svona suðaustanátt eitthvað. Við höfum séð meiri vind á Grindavíkurvelli. Já, þetta er eiginlega það sem við köllum blíðskaparveður. Ég ætla að mynda ekki hvart yfir þessu, ég var á leiðinni í golf. Það er leiknismenn hér svolítið kærlausir til að byrja með og Dagur kominn hérna og yfir á fer Óskar. Nei, Þetta var skrítinn skalli. Já, þetta var svolítið óvænt og átti vona að myndi senda þarna bara beint fyrir á Símon Loga sem var þarna einn á auðum sjó fyrir miður marki en hugmyndi góð að setja hann yfir á Óskar sem hafði nú talsveit meiri tíma heldur en að henda sér beint í skalla þarna. Einmitt. Ja, byrjum þetta að færa minnst okkur. Já, sjáum að Grindvíkingar þeir pressa svona stutt spil hjá leiknismönnum. Ég sá að leiknismönnum var spáð 0-2 sigri af spekingi fótbolta.net. Já. Og vísaði einmitt í að það voru sjóðheitir þessa dagana. Já, þeir eru náttúrulega búin að vinna 6 í röð. Og eru konur upp í 4. sæti deildinni, voru nú bara í fallbaráttu hérna fyrir nokkru vikum síðan. Þannig að þetta er hljótt að gerast. Hljótt að gerast, stutt á milli. En það er spurning hvort að það hafi ekki komið upp svolítið sjálfstraust í liði Grindavíkur eftir þennan góða sigur á móti Aftureldingu í síðasta leik. Hérna var Ómar Só með svona væna dífu
Arnar ekki sammála því að þetta hefur verið aukaspyrna. Viktor svona potaði aðeins í hann, en ég held að seint er dæmt á þetta. Áhorfendur að tínast að stakka eitthvað völl. Það var náttúrulega bara ennþá verið að grilla þegar ég kom hérna rétt fyrir 6. Hér tapar Viktor klaufalega boltanum úr innkasti og þeir reyna að þræða sig í gegn, en lítil hætta á ferðum. Ánókvæm þessi setting. Leiknismenn með frekar unglið. Svona megin þorri leikmanna fættur og eftir 2000. Þeir eru ungt og sprætt lið. Ungt og frekar svona íslenskt lið líka sýndist mér. Já. Fá útlendingar í liðinu. Þetta er vel gert hjá Símoni og Óskari. Nei, ná ekki að finna hann aftur þarna. Við vorum náttúrulega gríðarlega hrifnir af Ólafi Flóka síðast þegar við vorum hérna að lýsa leik. Já, hann var alltaf góðan leik. Hann fór hann svona haltrandi út af undir lokin, þess að hann ekki bara búinn að ná sér strákurinn. Jú, það eru bara flestir í góðum fíling í liði Grindavíkur. Býtur nú við, hann stoppa leikinn. Það er höfuðmeiðsli. Sýndist hann hefur bara flækt höndinni í hausinn á honum, hann Símon Logi. Grindavík lítur að fá boltan. Já, þetta er mér eðlilegt. Skipti ekki yfir á Dag frá Tómasi. Þetta er skemmtilegu samleikur hér á milli. Dagur og Ólafur Flóki. Ólafur Flóki var nú á láni líka hjá Leikni framan á leiktíð, en spila nú ekki mikið hjá þeim. Svo er náttúrulega orðið breyting á lánsmanna stöðu Grindvíkinga. Já. Það er sérst þannig að Ósvald Jarl sem er nú fyrirliði Leiknis í dag, hann leikur vinstri bakar á stöðuna og er svona leiknismaður í gegn. Það er eðlilegt að hann hafi svona hlotið náð fyrir vinstri bakar á stöðunni. Hér er leiknismenn að spila skemmtilega, en það er Aron Dagur sem er vel vakandi. Það er skemmtilega að spila þarna hjá Róberti Haugsinni og Ómar Só. Þá kemur Skyndarsson frá Grindavík eða hvað. Já, Viktor mættur þetta hlaupið. Allt opið á miðunni, Guðjón Pétur aðeins svo lengi að snúa sér, hann gerir þetta vel. Og marga hérna á tegina, þessi sending er allt og föst. Já, þetta var ágætis hugmynd, en það var nú bara ekki mættur á fjær. Grindvíkingar eru að stíga aðeins ofar hérna á Leiknisliðið heldur en við sáum til að skera á móti Aftureldingu. Svona aðeins að stíga á þá hérna ofar á í uppsettum. Já, það er tapar bara boltar aftur, þetta er aukaspyrna. Já, hárið rétt. Arnar með augun á réttum stað. Það hefur búin að ná að vinna þannig að tvisvar boltan og búin einhverju kæruleysi hjá hérna leiknismönnum. Já, spurning hvort að Grindvíkingar hafi eitthvað verið búinir að undirbúa þetta, þeir væru mikið að reyna að spila boltanum þarna aftarlega á vellinum. Kemur vonandi góð sending frá Guðjóni. Þetta er á fjær. Það er enginn á fjær, veitu hvað? Nei. Hörðu, í slána frá Markó. Boltinn datt bara þarna fyrir hann og enginn að fylgjast með. Það er búið að flauta. Já, þetta aukaspyrna. Þarna var nú skrítin varnarleikur á Leikni. Já, Grindvíkingar bara byrjaði að leik miklu betur, verð ég að segja. Já, það var samt það var nokkuð nálægt í að skapa hættu þarna áðan, en Aron var vel á verði í markinu. En já, Grindvíkingar verið mjög líflegir hérna í byrjun. Það er vonandi að þeir haldi því áfram. Það kemur góð pressa frá Tómasi, en Ómar gerir þetta bara ríkilega vel. Þetta eru svona tilraunakennda sendingar hérna hjá Leiknismönnum. Þetta gengur vel samt hjá þeim.
og hér kemur sett ekki fyrir en þessi bolti ætti nú að fara út af en Ómar nú snöggur, hann nær þessu. Hann náði að pota stóru tánni inn fyrir boltan. Reynir að skipta en hann átti Símon að vera vakandi. Þá koma þær hér upp vinstri kantinn. Svolítið pláss á miðunni hjá Grindvíkingum akkurat núna en þetta hendi, já. Það voru svona hálf svona tilvíðan að kenda þessar sendingar. Þeir skiluðu sínu samt í ágæti stöðu en hendi þarna Davíð Júlían, hann var nú á láni hjá Þrótti Vogum í fyrra, minni mig. Aron með langan bolta fram, svo hvort að, já, Símon flikkar þessu en Óskar ekki að ná stjórna þessu. Þetta var nú ljót tækling sýnst mér. Aftur hér. Er þetta ekki brot nummer 2 hjá Arnór Inga? Hann lítur að vera komin í allavega komið með aðvörun. Já. Þriðji boltinn hérna í byrjun sem að Dagur er svona pota í. Já, Dagur virðist vera sprækur í dag. Vorum að það. Kemur sendingi vera á Óskar. Þetta er of erfið bolti. Hann er nú að halda þessu inn á. Það er áfram pressað og það skilar Ingaseldi Grindvíkinga. Já, einbeitingarleysi hjá Davíð Júlían. Boltinn skoppaði þarna smá og hann var ekki vakandi. Og Viktor að reyna að grýta þessu inn á völlinn en já, hann dæði með aukaspyrnuna. Þetta er nú ekki rétt stað. Nei, þarna hann að vera Hvaða liður eru búin að vera að vinna? Eru búin að vera að vinna einhverja... Allir að vinna alla þessa dagana? Já, þeir eru unnu til dæmis 5-1 sigur á IA daginn á útivelli sem var mjög sterkur sigur hjá þeim. Þeir hafa bara verið að standa sig gríðarlega vel. Hér er hörku baráttin á miðunni og Kimi Settig yfir Óskar. Einn á móti Ósvaldi og boltinn skoppar astnalega fyrir Óskar og hann er pirraður yfir þessu. Hann er að koma móti boltanum hann Óskar. Það virðist vera svona andi í báðum liðum. Já. Já, Leiknismenn eru sett í eins og það er fjórða sæti, 26 stig, Vestur með 23, Grótta með 20, Þór með 20 og Grindavík með 19. Þetta er þéttur pakki. Já. Það er svona ef að Grindavík nær að tengja saman tvo sigra hér þá eru þeir farnir að horfa á þetta sæti í úrslitakeppninni. En ég held svona fyrst skrifið sér nú bara einfallega að fjalla þessi fallsvæðið. En það eru öll liðin þar einhvern veginn farin að vinna núna þannig að það er svona bara svona eiginlega ægir sem að er ekki að gera reyna rósir. Nei, þeir hafa ekki alveg fundið fjölina sína. Njarðvíkingar búin að vera mjög stígandi eftir að Gunnar Heiðar tók við stjórnardaumunum þar. Og Dagur aftur yfir á Marko komin í Hafsend, spilað þar í fjarveru Bjarka Aðalsteinssonar sem var með fyrirliði Leiknis í fyrra. Sjáu Óskar hérna, hann er svo frábær skallamaður. Hann á Símon að vera mættur. Margir í pressu hérna. Hann náður þessu bolta, það ekki? Jú. Og það er skemmtilega eftir Tómas Orra. Þá Óskar, einn á móti Ósvald. Hann fer örugglega bara í skot. Jú. Mjög líklegt. Já, fín hugmynd, fín tilraun. Svolítið markið reyndar en að gera að fá tilfinningu fyrir skotfæturum, hann Óskar Örn. Já, ég held að mótmæli því enginn að Óskar taki 1 eða 2 skot til að reyna að finna taktinn.
Það er auðvitað heil umferð sem í gangi akkurat núna og við myndum að reyna að uppfræða ykkur reglulega stöðuna í öðrum leikjum. Já, er það einhverju farnir á stað? Já. Það er bara allir leikirnir held ég núna klukkan 18, minnir mig. Það er bara hárrétt hjá þér. Þróttur komin yfir gegn Þórsurum á Akureyri. Já. Njarðvík konur í 2-0 á móti Selfossi. Þetta er 5 mínútur. Já, það er athyglisvert. Það er mjög athyglisvert. Rafael Viktor að skora enn eitt markið. Þessi kom með 8 eða 9 mörk. 0-0 fyrir vestan. Lítur vel út í Njarðvíkingum akkurat núna. Þeir bara skora. Þeir eru reyndar með alveg hörku sóknarlínu. 0-0 hér og 0-0 á Akranesi. Svo er Grótta Fjölnir klukkan korter yfir 7. Einu leikurinn sem fer fram á flóðlýstum velli vantanlega. Já, Grindvíkingar stíga vel á Leiknismennina. Þeir eru í vandræðum með að athafna sig. Leiknisliðið er mjög vel spilandi lið, þannig að þeir leita að glöðum. Leiknir var auðvitað í úrvalsdeildinni í fyrra. Þannig að þeir eru með fínt fótboltalið. Já, skiptingin yfir á hægri. Þessi leitar alltaf inn á vinstri fótinn. Þetta er lesið hjá Grindavíkurvörninni. Það er hann Róbert Kvantal, efnilegur leikmaður á Leikni, sem er hérna á hægri kantinum með vinstri fótinn. Marko er nú ekkert algalinn miðri. Nei, miður ætlaði að segja. Nei, hann er náttúrulega, þetta er eiginlega hans náttúrulega staða. Getur spilað bæði á miðju og sem hafsend. Hann er náttúrulega gríðarlega snöggur, þannig að hann nýtist mjög vel á móti svona kraftmiklum, snöggum framherjum. En við höfum séð að hann hefur náttúrulega verið mjög drjúgur fyrir okkur á miðjunni. Hér er Sindri að reyna einhverja sendingu inn fyrir sem að er ónákvæm. Æja, Marko bara tekur á rás. Þetta er eins og verið ekki ernægilega að vera að spila hjá Grindvíkingum búrninni. Leiknismenn finna ekki samherja. Þetta er brotið á. Hann letur leikinn halda áfram og þá kemur langubolti sem síðan verður vindinum að bráð. Þetta er vel tekið niður hjá honum Degi og hann er með raðbrot hér. Og hér kemur Símon Logi og rétt fram hjá. Nú vil ég eins og það fara að sjá yellow card á leikmannum 23 sem er í stökustu vandræði meðan Dagenga Hammer. Já, það var eins og sagt, það var ráðbrot þarna, hann var bara... Já, hann var alltaf að reyna að stöðva skyndisókn og það er náttúrulega svona oft á tíðum séð maður einhver spjöld fyrir slíkt. Já, og stundum lítill tolerans fyrir þeim brotum. Þetta eru svona halv ónákvæmar sendingar úr þessar lögusendingar hjá Grindavík akkurat núna. Ekki að skila þessu nú vel í svæði. Mikið pláss hérna inn á miðjunni. Kemur sending út af Róbert Hauksson. Og Arnór Ingi. Beinuslega út af. Já, einbeitingarleysi í honum. Einbeitingarleika ábyrð tilbaka á Aron Dag. Já,
skemmtilega gert hjá Sigurjóni. Þeir Leynismenn vilja pressa á vor. Það er engin pressa sem fylgir frá restina af leikmönnum, þannig að þetta er auðvelt. Hann var ekki sáttur þarna við. Þetta er frábærlega spilað hjá Grindavík og hér er Óskar Örn komið með Guðjón með sér. Þetta er að fara Dagur. Nei, ég með flóka þarna hliðina á sér. Þá kemur Símon með skotið og þetta er frábærlega varið hjá Viktor í markinu. Það var ekki alveg vissum svona hver ætla að taka skarið en fengum ágætis skot út úr þessu. Já, þarna þið vilja sjá Óskar taka svona eiginlega gefa boltan og fá hann aftur. En Grindavík þá með hotspinnu. Guðjón Pétur kann nú að smetla þessu á réttan stað. Þetta tökum hérna svona eiginlega klessuhotn. Setjum markmanninn undir pressu. Þetta er góð bolti. Skalla frá, þá Tómas Orri. Tekur hann niður og missir hann. Þetta mátti hann ekki gera. Þjóðlegt. Þetta er bara gott brot hjá Einari Orra. Og hér er gult spjald sem er nú það er ekki greinilega ekki jafnt gefið í þessu. Nei, þetta er fast í liði bara Einar fái gult spjald svona upphöðu leiks. Þarna verður Tómas Orri að gera betur. Hann má ekki vera að missa boltan á þessum stað þegar hann að taka hann fyrir. Hann á bara að koma honum strax tilbaka á næsta mann og taka seinni byrgju. En Tómas er ungur og hann lærir þessu. Jú, hann hafði ekki mikið tíma þarna til þess að vera eitthvað að dútla sér með boltan. Einar Karl þá komið með gult spjald. Þetta var bara eins og það er vel brotið Einari, stöðvasóknina. Þetta var reynslu brot þarna. Þeir eru að sleppa í gegn eða hvað, já. Brot, já. Marko brýtur á Robert Kvendal. Í að komið 2-0 á móti Ægi. Sagði mér það aðstofþjálfari Ægis að þeir voru svo ósattir við það þegar Afturelding nældi þá leikmann frá sér í vikunni að þeir væru að íhuga að tapa þessum leik bara 18-0 og þurrka út markamurinn milli Aftureldingar og Ía. Ég held að það nú verið í ganni sagt. Það var að Leynismenn með aukaspyrnu. Þetta er hættulegt en Guðjón Pétur vakandi og vinnur boltann. Skallar þessu frá. Hér er Kvendal og þeir eru konið 2-1. Nú það bara Einar Karl að klára hlaupið. Og svo núna, já. Og þá kemur Símon og kláraði drengur. Já, Símon Logi Tassafong. Þetta var smekklega að spila. Já, þetta var frábærlega gert hjá Símon. Ég misti nú bara af sprettin með honum hérna upp völlum. Mættur. Ég var bara að bíða eftir að þeir kláruðu þetta tveir félagarnir og... Já, þetta er hérna Suðurnesja eina von, Símon Logi Tassafong. Hann er með sitt 7. mark í sumar. Er að springa út hjá gulum þetta tíðanbilið. Þetta var klaufalegt hjá Roberti Kvendal að missa boltan hérna. Og heldur betur góð staða sem við Grindvíkingarnir komnir í núna. Og hér er nú Tómas Orri allt og bráður og þá koma Leynismennirnir. Og Ómar kominn í hálffæri. Gerir þetta skemmtilega. Hann Grindavík sparkar boltanum í hann. Heldur þessu inn á. Þá Sindri Björnsson, hann er að hlaða í skot. Fer í Einar Karl. Kemur Óskar. Óskar snýr, vel gert. Finnur Viktor sem að lúrar þessu fram í ája. Ég er að heyra það að það sé hvorki klukkan eða tími á skjánum hjá áhorfendum. Nei, klukkan í staða ætla ég að segja. Hvorki klukkan í staða. Við getum vottað það að staðan er 1-0 fyrir Grindavík. Já, og það eru 21 mínúta liðin að þessum leik. Það er rétt að byrja. Sem betur fer þá lýsingin frábær.
Tómas Orri og Óskar í smá spili, en hér er ónákvæm samting á Einar Karl og hér er svona smá að mér finnst óðagótt á Grindvíkum þegar kannski er hann að róa leiki núna niður. Þetta er rángstæða hvað, nei. Og þessi bolti fer næstu því bara að varnarmanni og í netið. Já, þetta var það finnst vera allt of mikið svona kannski full bráðir í okkar aðgerðum núna. Já, Leiknis mun eflaust hungraður í að jafna þetta og það má ekki missa einbeitinguna. Nei, það er nú yfirleitt þannig að ef þú skorar marka þá eru góða líkur og það voru marka á því innan við 5 mínútur eftir að skorar. Sindri með þessu hotspinnu. Setur hann vantar út í tegin, hann kann alveg taka hotspinnur í Grindavík. Tekur stutt og hér er nú verið að reyna að biðja víti og það hefði verið gríðarlega soft víti ef það hefði staðið. Það er, myndum við, klára, nei. Já, góðu varnarleikur Grindavík, standa vel. Og þessi bolti ætti að fara út af, já. Vel gert hjá Grindavík og vörninni þarna. Já, það er klárlega verið mjög soft að dæma víti þarna, en það var klár snerting. Já. Þannig að við hefðum sannlega ekki getað mótbært mjög harkalega ef það hefði verið dæmt. Nei, en leikmaður að hlaupa frá markinu, hann er reynilega bara að biðja að fá eitthvað. Einmitt. Ekki með boltan heldur. Þetta er svona bara eins og þegar markmaður strauja niður mann sem er ekki í boltanum, er það nokkuð víti? Ekki í Manchester. En á flestum öðrum stöðum. Heyrðu, þetta fyrir bara í veður og vind, en við höldum þessu. Sjáuð Óskar hvað hann er góður skallamaður. Hann vinnur alla skallaðistrengur. Hann er með svo frábæra tímasetningar. Tómas Klaufi með pláss og tíma en... Já, heyri skallaði hérna allt tími, en það skilaði sér ekki. Já. Hann var nú ekki með henni mikið sérstaklega tíma. Grindavík með svona tiltölulega háa línu með hvað þeir eru sprækir leynismennirnir en auðvitað eru Sigurjón og Marko svona frekar snöggir með að hafsenda. Þeir eru óhrættir við að spila háa línu. Hefur bara gefist vel hingað til. Já. Búin að vera að valda þeim tómum vandræðum. Það er líka sniðugt að gera það undan vindunum. Það er kannski öðru sér seinna áleik þegar þeir spila á móti vindi, þá er auðveldara að stinga inn fyrir. Alltaf er þetta að stinga inn fyrir að undan vindi og bleita völlin skemmtilega inn í Grindavík og þetta er sendingin fyrir ekki rangstæða. Jú. Heyrðu. Já, þetta var samt vel spilað hjá Grindavík þetta. Vantaði bara millimetrana hjá Símoni. Og svo straujaðu niður svona í kaupæti. Hann virðist nú ekki hafa meitt sig. Hann er á lífi. Ágætlega spila á leikni, koma þetta 2-1 og núna reynir að senda hann inn fyrir og þetta les Sigurjón einstaklega vel og manni á að vera mættur þarna. Símon, hann veit betur. Kemur sendingir inn fyrir á Símon og boltan í bakið, halda áfram, drengur. Það var að segja hann er alls ekki rangur núna en ár rataði boltingi til hans. Já. Alltaf annað að sjá bara baráttu þrekið í liði Grindavíkur núna heldur en bara fyrir örfáum vikum síðan. Já, Grindavík vinnur boltan, Sindri Klaufi þarna og Einar yfir á Tómas. Þetta er þröngt.
Þetta er frábærlega að spila hjá Grindavík og gottum mér á fjær. Nei, þetta var að fara. Yes, hlusta á mig hérna. En það er svolítið hvasst hjá okkur inn í stúdíónu. Hún opnar gluggana. Það er svo heitt í stúdíunum líka. Já. Búið að vera fordæmalaus hitabylgja að ganga hérna yfir Grindavík síðustu vikur. Hér er nú Marko heppinn. Þetta er nú ekki aukaspyrna. Hann er Arnar að lesa leikinn kolvitlaust. Nei. Það þarf ekki að spjald líka. Hann það nú aðstofadómarinn að hjálpa honum. Það sá þetta allir á vellinum að hann vann boltan. Grindvíkingar láta aðstofadómarinn hérna meginn heyra það. Já, Orri kom bara með góðan punkt þarna. Boltinn stoppar ekki nema að Grindvíkingur vinni boltan. En hann ákvað að spjalda hann ekki. Já. Líklega vegna þess að hann fekk svo gríðarlega sterk viðbrögð. Já, Róbert Hauksson úti hægra megin, kemur boltan fyrir og Marko snöggur til. Þá er það Róbert. Og boltinn inn á miðuna, en Óskar spyrnir þessu til staka aukur. Ofan í gíin held ég verið þetta á slott spyrtu. Hann geta að taka enga síðan þess að bara lúðra þessi burtu. Leiknismenn halda boltanum. Eða hvað? Það eru svolítið... Já. Það kemur fínn varnarleikur hjá Andi Hotti sem var í U21. Það er verið að tosa og svona en dómarinn lætur þetta bara fljóta. Þetta er hörkuleikur hérna. Þetta gerir Róbert vel. Er kominn í fína stöðu. Sigurjón situr og vinnur boltan. Og... Hann er stórhættulegur hérna úti á hægri vængnum. Já, hann vill vera með boltan. Það koma sér í... Og hér er frábært spil. Ómarsó með skot í dauða færi en setur þetta yfir eftir frábæran samleik. Þetta var rosalegt færið. Þarna voru Grindvíkingar svona full staðir. Það eru liðnar 29 mínútur af þessum fyrri hálfleik, staðan 1-0 fyrir Grindavík. Símon Logi Tassafong með markið. Við erum að segja á 19. mínútu. Já, svona cirka. Plus mínus. Mér skilst svona á þeim skilabóðum að berast að klukkan svona detti inn og út. Teknimenn eru örugglega að vinna því að laga þetta. Herðu, 20. mínúta segir fótbolti.net. Þetta var nokkuð nærri leið hér. Tímaskeiðin upp á 10. Já, 9,5 kannski. Þessi innköst í sumar oft hafa verið svona svolítið hipp sem haps hjá okkur. Já. Og það er Viktor að vera vakandi og ekki brjóta hana. Íninni, þetta er klaufalegt hjá Viktori. Algjör óþarf að vera að fara í baki á honum hana. Algjörlega, hann er búinn að missa. Nei, hann var að merkja. Ég held náttúrulega að vera að taka spjaldið í bóðsanum. Þetta er bara verulegt kæruleysi þarna hjá Viktori, verð ég að segja. Búinn að missa stjórn á þessu og stóð að dómarinn að biðja Grindvíkinga fjölmenn ekki í Bóðvanginn. Já, það er nú skrítið en það standa tveir hjá Leikni hinum megin í Bóðvangnum, þannig að ég veit ekki alveg af hverju hann er að agnúast út í Grindvíkinga. Ég held að sé að því að Orri hefur svo hátt. Hann er Þósari í grunninn, Grindvíkingur í hjarta sínu. Og hér er sending á næstöngina sem að Tómas Orri hreinsa frá. Og Einar Karl vinnur boltan, veit ekki að því, veit að þið núna. Og þetta er ekki Tómasi og þetta er nú farið í baki á honum. Þetta er gult spjald. Hvar er gula spjaldið núna, dómari? Nei. Af hverju er þetta ekki gult spjald? Það er ekkert samræmi hér. Nei, ég menna, er þetta ekki bara að vera að stoppa skyndisókn með óhauðarlegan hátt? Fer í baki á honum þegar hann er að koma sér í svona sóknarfæri. Já. Ég er ekki alveg viss hvort hann ætlar að lúðra honum inn á teig eða ekki. Sendir hann á Dag sem ætlar að sneiða hann. Nei, það er Ólafur Flóki sem að spyrnir þessu eða skallar þetta. Kollspyrnir þessu. Kollspyrnir þessu.
Já, Ingvar Grindavíkur. Já, ég var nú að segja, þetta er bara með skemmtileg leikin sem ég sé frá Já. á Stakkakovelli. Bæði lið með klárlega ætla sér sigur. Það er vissulega ánægjulegt að sjá Grindvíkinga spila eins og þeir bara eiga að spila. Já, smá krafti. Það Hérna eru ræða við óháðan aðal daginn. Það er alltaf gott lið til að vera svona neðarlega eins og verið deildinni. Þú er sammála um það? Jú, það er Mikil gæði fyrir þessa framistöðu. En vonandi þeir halda áfram að sýna sitt rétt andlit. Já, eins og við sjáum þetta, það má nú ekki líta á leynisliðinu. Þeir Nei. eru snöggir að koma sér í bras og hér er nú sending tilbaka. Og, Já, ég myndi ekki taka þetta upp ef Aron. en þetta var nú ekki, nei, hér er góð pressa og Aron aðeins svo lengi að losa hann. Leiknismenn í stúkunni er ánægð með sína menn. Og kemur boltinn frá Marko út en er hann á boltanum að 9 leiknismenn. Róbert með sendingu á fjær og þessi sigli langt framhjá. Þessi hérna sem er út á kantinum. Þetta er, Róbert Kvendal. já, Róbert Kvendal. Já. Já, sprækur. Já, mjög ungur og mjög efnilegur leikmaður hjá Leikni. Við að markspyrnur hérna þó vindurinn sé ekki mjög stífur. Sjáum samt hvað Óskar er drjúgur í þessum sköllum. Símon setur pressuna en koma boltanum. Já, Grjóni, nei, út af. Það er enginn Auðun Blöndal í stúkunni á Stakkakovelli í kvöld. Hann var mættur að Varmá í síðustu viku til að styðja sinn mann, Óskar Örn. Já, er hann sérlegur stuðningsmaður Óskars? Já, þeir eru tengt í fjölskylduböndum. En Auðun Blöndal er staddur í Þýskalandi á mikilli jagamæstarhátíð, fannst mér. Já. Hér er virkilega vel spilað og þá er maður svo að reyna að koma boltanum fyrir og ennþá, já, við náum að losa þetta í burtu. Þeir eru að skapa hættur hérna. Já. En hvað eru nú 35? Já, alveg 10 mínútur eftir. Já. Leiknir er að auka sóknarþungan. Grindavík skora nú sitt mark upp úr skyndisókn. Það er bara að standa á loka svæðum. Hvernig, nú eru bæði hérna Bjarki og Kristófer Vaður á bekknum. Veistu hvað, eru þeir leikfærir yfir höfuð? Já, Bjarki er farin að æfa aftur eftir meiðsli í glútus. Í glútus, já. Já, og Kristófer er hérna búinn að ná sér að sínum meiðslum. Þannig að þeir eru báðir klárir í slaginn á bekknum. Leikum með Leikni á síðustu leiktíð. Hefðu gjarnan viljað taka þátt í þessum leik. En ég held nú að fyrst og fremst hafi Brynjar bara ákveðið að setja saman lið og byrja leikinn á móti Aftureldingu og vann leikinn. Ég mitt. Ekki fikta of mikið í sigurformúlunni. Nei, það er stundum skiljanlegt ef að koma meiðsli og hér sjáum við mistök hjá leiknismönnum. Og farið sjálfur bara, heldur áfram. Og kemur dag. Sending aðeins svo löng. Já. Og hérna munaði litlu að Óskar næði að þræða einhvern megin Guðjón í gegn. En þá koma leiknismenn. Þetta er endan á milli. Og klaufaleg hreinsun hann hjá Sigurjóni sem var eitthvað smeykur við að boltinn myndi skoppa upp í hann. Já, kemur hann Tómas Orri. Langhættulegustu sóknir komið upp og bara engu hérna. Já, leiknismenn eru að gera mistök. Já, finnur alla skalla. Við ætlum eiginlega að telja hvað eru margir og hvað sem margir hefnast. Það er bara að fái leikmenn með gott tímaskinn í sköllunum og hann Óskar. Það kemur hér laflaust skot utan að velli. Laflaust og ónákvæmt.
Leikmann nummer 10, hann er Daniel Finns Mattíasson sem er nú svona kannski einn af bestu leikmönnum Leiknis. Var keyptur í Stjörnuna en kom svo aftur í Leikni núna fyrir tímabilið. Þessi fer, nei. Langlegin út af en Óskar skallar þetta. Já, þetta stígur Guðjón bara leikmann út, vel gert. Kemur með langa bolta yfir, Dagur er í sníkjunni. Já, hér er haldið í dag, þetta er nú aukaspyrna ef allt er eðlilegt en svo er ekki. Tilraun til hælspyrnu þannig en... Já, henni aftur er leikmann 23, svona grumsanlegur. Það er að ganga vasklega fram hérna gegn Degi. Hann geta Leiknismenn sótt hratt aftur. Símon skila sér tilbaka og Róbert með skotið fer af varnarmanni en Ólafur Flóki með skrítin. Já, þetta er brotið á honum. En Ólafur Flóki verður nú að hreinsa betur frá en þetta. Það má ekki chippa honum bara inn á vítapunkt. Það er ekki til eftirbreytni. Guðjón þá í... þetta er nú vel gert hjá Guðjóni sem heldur bara áfram. Guðjón stóð bara. Já, hann er nú eitthvað að reyna að malda í móinn hér. Hann er Patrik. Það er svona reynslu útstig hjá Guðjóni. Já, hann stóð bara. Hann er kannski eitthvað flægt hendin í mallakútin á honum. Þetta var spil bara Patrik láta Guðjón stíga sig allt og auðvitað út. Guðjón sé að hann ræði dómarinn er hann að ræða við. Guðjón ætti nú bara að rölta tilbaka. Draga andan djúpt. Telja upp á 10. Já, 39 mínútur hliðinar hér á Stakkavíkurvelli. Nú ef við grípum aðeins niður í stöðunar og leikjum. Hvað er á öðrum völlum landsins? Það er orðið 1-0 fyrir vestan. Vestri komið 1-0 á móti toppliði Aftureldingar sem eru lánlausir af þessu. Þeir eru í brasi þó þeir eru náði í Ivo Bras í vikunni. Tvöfalt Bras. Svo er 2-0 fyrir IM móti Ægi og Njarðvík er ennþá 2-0 yfir á móti Selfossi á útivelli. Þannig að nú sé ég ekki eins og hvernig staðan er á Akureyri. Úrslit.net er ekki að ná netjóni, sýnist mér. Fótbolti.net segir að staðan sé 1-1. Já, það er gott mál. Hinrik Harðarsson kom Þrótturum yfir og klikkaði svo á víti. Nú. Hörður Magnússon faðir hans verður nú ekki ánægður með það. Nei, kalt er það að klara. Já, einmitt. Það er ekki gott að klikka á víti fyrir norðan. Maður fær nú ekki mörg í þorpinu, skal ég segja þér. Það er nánast heyri til undantekninga að lið fái eitthvað fyrir síns núð hjá dómurum í þorpinu. Það hefur þá verið eitthvað algjörlega augljóst. Einhverjar vakandi eru búin að vera svona hálf klaufalegir í innkostunum. Gera þetta nú þetta ágætlega. Og hérna kemur sending á Símon frá Sigurjóni. Símon ekki... Það voru 3 hérna á mótunum. Brynjar stýrir hérna pressunni, segir munum hvað er að standa. Já, vill hafa Símon ofalega á vellinum. Hér er Davíð Júlían, finna Ómar Só á vinstri kantinum. Ómar vill fara yfir á hægri, gefur fyrir. Góður bolti og þessi bolti skallaður yfir af að mér sýnist. 2 í honum hann. Já. Þetta er ekki Róbert Hauksson sem hafa komin hann inn í
Leifa nummer 9 sem var komin hann inn í boxið. Það verðist eftir í Grindvíkinga að fara inn í hálfleik með forystu. Já. Eiga svo vindinn í baki í seinni hálfleik. Það væri kærkomið. Hann var reyndar ekkert endilega betra að spila með vindi en þetta er eins og vel gert hjá Grindavík en það er ekki að leggja hann fyrir sig. Þá kemur Ólafur Flóki með hörku tæklingu. Markó Alvöru tækling hérna. Vil bara fá langan upp. Já. Nei, já, þetta slapp til hjá Tómasi. Ég held að Sindri var bara að lesa hann. Tók hann þarna smá sveig. Já, blessun og lega. Og gott með hann á fjær, sé Óskar. Bolti kemur á fjær. En Ósvald hreinsa frá. Einar Karl vil senda hann á Óskar. Aftur hreinsa frá. Það tækifæri fyrir seinni bylgju. Ekki ná að finna Óskar þarna en kemur Skemmtileg sending en einn sendingin. beint á Dag sem vill fara. Því var svona svolítið rólegur bara þarna. Þetta er bara Einar Karl niður fyrir Markó. Markó kemur þetta fram. Ólafur Flóki chippar honum yfir á Óskar sem tekur hann skemmtilega fyrir sig og reynir að skríða á eftir boltanum. En hann misti þarna aðeins fótana. Veit ekki hvort hann verður að leggja hann upp í skalla fyrir sjálfan sig eða hvort hann datt. Það var skemmtilegt. Sjá hann vantilega ekki mikið uppbótartíma. 1 mark, 1 meiðsli. Já, kannski mínúta eða svo. 43 og Grindvíkingar vakandi hér og Tómas Orri kemur þessu frá Patrik. Skoraði nú held ég í fyrra eitthvað slysalegasta sjálfsmark sem ég séð hérna á Grindavíkurvelli þegar hann leik með KF. Vel gert hjá Viktori. Hann er næstum búinn að ná að lauma sér þetta inn fyrir en hann voru vakandi. Nú vil ég bara fá Aron aftur í markið, hann er eitthvað komin út á kantinn hérna. Og þá tækifæri til þess að skipta sem þeir gera og Dagur fær hérna alveg hérna hellinga tíma. Sending fyrir Guðjón á staðnum. Frábærlega spilað á Grindavík og Guðjón átti nú að sneiða hennan á fjærstöngina. Þetta var ekki mikið betra að skatta hérna þetta. En leiknismennir eru galopnir þegar þeir missa boltan. Það er auðvelt að skipta yfir á milli kanta. Þeir þurfa eitthvað aðeins að þétta raðirnar. Já, fáum við að sjá einhverja bendingu. 45 komnar. Það eru Grindvíkingar að standa hérna þessa mögulega síðustu sókn leiksmann af sér. Viktor staðsettur hérna. Klaufi, bara algjör klaufi hérna. Sigurjón leysir hann. Kemur sending fyrir Flóki og þá Aron. Já, virkilega vel gert hjá Flóka og Aroni Degi. Og saman Flóka er þessu. Kemur skemmtileg spyrna fram sem að Sindri bara missi frá sér og núna þarf sendingin að koma. Þetta er allt og seint. Hann flaggar ekki. Nei, hann er engan á að flagga en boltinn út af eða hvað? Nei. Herðu, var þetta ekki í hendi? Herðu, og sending tilbaka. Sending tilbaka, dómari. Það er ég að horfa á hérna. Þetta er náttúrulega algjör steypa, sko. Þetta er bara sending tilbaka, hann bara sparkaði boltanum beint upp og dómarinn leiksins sá sig einn kost í stöðuna að flauta bara til hálfleiks. Og ég sé að það var skrítið. Já, í íslenskri knattspyrnu og í dómarareglunum er þetta bara mjög skýrt. Hann er ekki að gera neitt annað heldur en að lyfta boltanum þannig að markmaðurinn geti gripið hann.
Og Óskar Örn vill nú aðeins fara yfir þessi mál með Arnari. Já. Sem að, ég held að enginn hefði mótmælt ef þetta hefði verið dæmt aukaspyrna þarna. Já, ég hef bara held ég aldrei séð það dæmt í leik. Það gerist náttúrulega, sár og sjaldan, en þetta var eins skýrt og það gerist. Það hefði bara verið óbein aukaspyrna þarna bara nánast inn í markinu. Jú, en staðan í hálfleik hér á Stakkagovelli er 1-0, Grindavík vil Símon Logi Tassafong með markið á 20. mínútu. Og Grindvíkingar bara mjög sprækir. Já, þetta er bara gaman að sjá að okkar menn eru vaknaðir. Byrjuðu tímabilið vel og nú vonandi að þeir ljúki tímabilið vel. Herðu, en við ætlum að skella okkur í smá kaffi og með því. Já, það er Bakkelsi frá hér Stubbi bakara sem að á sér engan líkan, heimsklassa bakari. Þó hann haldi með Arsenal. Það er nú allt í lagi, en hann er búinn að vera formaður Arsenal klúbbsins í fjölda ára. Heldur að sé nýlega hættur, en Bakkelsi er gott. Herru, við sjáumst að vörmu.
Jó, herði, velkomin að skjánum á ný, kæra áhorfendur. Við erum hér í Grindavík á Stakkavíkur velli, þar sem að Grindavík tekur á móti Leikni. Og eins og ég og Jón Júlíus fórum yfir í fyrri hálfleik, þá hafa Leiknismenn verið sjóðandi heitir í síðustu leikjum. 6 sigrar í röð. Já. 6 stigum á undan Grindavík. Já, en staðan er eins og þannig að þeir eru markið undir hér. Já. Símon Logi með markið á 20. mínútu. Og Grindvíkingar bara sprækir. Já, en núna er seinni hálfleikurinn hefjast og Leiknismenn munu vantarlega koma öflugir til leiks. Leiknismenn, hann Ómar náttúrulega fekk svakalegt færi svona seinni hluta fyrirháleiks sem að tókst einhvern veginn að sitja yfir markið. Á Dagur reynir að snúa á Arnór. Dagur búinn að vera öflugur Já, Grindavík á þennan bolta. Nei, hann lokar augunum í niðurinn. Og það gerðist náttúrulega ótrúlegt atvik í lok fyrirháleiks. Já, ég hef sjaldan séð jafn augljósa og óbeina aukaspyrnu þar sem að leikmaður gefur boltan til baka. Hann gaf hann ekki til baka, hann bara var að lyfta honum í fangið á hann markmanninum. lyfti boltanum bara upp í fangið á markmanninum sem að má ekki. En dómaratríguð það fraus. Þorði ekki að taka ákvörðun. Og Arnar flautaði svo bara í hálfleik. En það var í fyrri hálfleik, nú er seinni hálfleikur og hér er það Ólafur Flóki sem að má ekki í marknum og hann er búinn að vera baráttu við hann Robert Quental í fyrri hálfleik og svo barátta heldur áfram. Þessi bolti farinn, já. En núna leika Leiknismenn á móti vindunum, það getur verið auðveldara fyrir það að stinga boltanum inn fyrir á Ómar Sóf sem var að mála hjá Breiðablik á síðustu leiktíð. Símon og Dagur reyna að leika sín á milli, gengur ekki og hér koma þeir er rángstæða ef allt er rétt. Nei, hann flautar ekki. Og hér er Róbert Jóksson að komast í gegn en vel gert hjá Viktori. Ótrúlegt að Viktor hefði náð að hlaupa þetta uppi. Já, en ég set spurningamerki við aðstoðardómarann AT1 sem mér fannst að hann vera augljóslega hálfu metra fyrir innan hann Róbert. Ég sá þetta því miður ekki, ég var að senda móður minni skilaboð að þetta vill ég kemur sent í mat. Já. Snitsel og læti. Þá kemur Símon. Góð vörn þarna. Dagur þá á Arþór. Skemmtilega að spila hjá Grindavík. Dagur inn í miðjuna og hér kemur Tómas og þeir tækla þessu í horn. Þarna var skemmtilegt samspil. Nettur þrýrningur hjá Degi og Guðjóni. Já, Arnór Ingi er bara logandi hræddur við hann í dag, sýnist mér. Hann er búinn í vandræði með hann. Svona framan að leik, þá er það Óskar Örn sem tekur hornspyrnuna. Þetta er væntanlega íslenska klessuhorn, þar sem að menn vona að bolti hrökkvinn. Góð bolti, en Róbert. Það er vestansutur. Hér er Tómas með skrítiskot sem að fer vel fram hjá. Þetta var aldrei sérstaklega nálægt því að vera í 8 markinu einu sinni. Já, Leiknismennirnir spræki í byrjun seinni hálfleiks. Búnir að koma sér í hættulegt færi strax bara á fyrstu mínútu. Munum án nokkuð svafa að reyna að dæla boltan með inn fyrir línunni hjá Grindavík. Með Ómar hættulegan fremstan. Svo núna. Einmitt, en þeir greinlega ekki búnir að skoða highlight-vídeóin. Hann fer nú aftan í hann Marko og Ómar dæmdur brotlegur. Svo nartaði hans í hælan á Marko. Það kannski bara passar okkur ágætlega að hafa Marko í miðvörunum í þessum leik. Á móti Ómari. Marko er kallaði rafbíllinn á æfingum hjá Grindavík. Rafbíllinn? Hann er með svo
snöggt viðnám, snöggur á stað. Þarna missegnaði þetta á sig aðeins. Boltinn upp í vindinn og vel gert hjá honum. Heyrðu, hann vann ekki skattaboltan? Já, hann tapaði þessum bolta. Tómas Orri brotlegur. Þetta er nú bara hárrétt. Skilst að klukkan og staðan sé komin inn. Þið sendið okkur bara skilaboð en svo ekki og við gerum nákvæmlega ekkert í því. Við segjum samt aðeins svona hvernig líður á leikinn. Hér er Robert Kvantel að leika listi sínar en leikur bara inn á völlinn og þá reynar að senda hann inn fyrir og Ómar Só með boltann út á hægri megin. Leikur á Flóka en þá Arnór með sendingu fyrir, þetta er hættulegu bolti og boltinn kemur hérna á markið en Aron Dagur ekki miklu vandræði með þetta. Aron Dagur kattliður. Sumi geti jafnvel haldið að hann verið refur, segi vitlaust. Það væri athyglisvert ef það væri staðan. Þá kemur skiptingin hérna yfir á Dag en reglan er eiginlega undan vindinum. Þú verður að mæta boltanum. Mátt ekki ráðan skoppa í þessum undan vindinum. Þá bara skoppar hann lengst út af. En hugmyndin fín hjá Óskari. Býður dómarinn að bakka aðeins, stela á mörgum metrum. Og það er Grindvíkingar með marga hérna framanlega. Já, Óskar brjálaður í að fá ekki hitt engast. Og þegar Óskar er ósáttur þá er dómgæslan líklega ekki rétt. Og hér er það Tómas Orri með skot. Í slána. Þetta var alvöru skot. Í slána og í innkast. Alvöru negla. Leiknismenn vildi þetta fá aukaspyrnu en það kvartaði nú í lengin yfir því. Já, það er Grindvíkingar búin að, þetta er vitlaust innkast en Grindvíkingar búin að skjóta tvívegis í slá í þessum leik. Markó með skot í slána líka í fyrri hálfleik. Hér fær Sindri bara að vaða völlinn. Verður ykkur að mæta honum. Það ætlar enginn að gera það. Já, allt opið hérna hægra megin. Og Ómar Só með fínan snúning en Grindavík og vörnin sem fyrr heldur sínu. Smá svona bara nöðvörn. Já, hér er ég sjá þá Ómar í baráttu við Markó. Og Grindavík og vörnin er þessum bolta niður. Ná ekki svona mikið á að hreinsa þetta. Nei, það var hægt að koma þessu bara næsta mann. Viktor full svona mætti Róberti aðeins svo mikið þarna. Já, gaf honum alveg 2-3 metra til þess að taka splettinn. Það er liðsmennir vilja að sprengja upp hérna leik og þessi sending hættuleg en þetta er aftur fyrir endamörk. Kraftur í liðsmönnum hérna í byrjun seinna hálfleiks en samt er Grindavík búin að eiga skot í slá.
Þetta hefði nú verið eitthvað mark af þessi þið leið í netinu, Siggeir. Þetta hefði verið bara eitt af mörgum ásins. Hann er með hörku skotfótan, Tómas Orri. Og hér er Daniel Finns yfir betur gegn Tómasi og á Róbert. Þetta er vel gert hjá Hafsend-parinu hjá Grindavík. Þetta er nú gripið í Símon og brotið á honum og vel gert hjá Símoni að standa þetta af sér. Skilur þetta ekkert í honum Patrik að brjóta af sér þarna. Þokkalegsta mæting á Stakavíkurvelli í kvöld. Já, og ég myndi giska á að flestir hérna vinstra megin við fjölmiðlastúkuna séu gestir. Já, það er auðvitað hugur í Leiknismönnum eftir gott gengi upp á síðkastið, en hér vinnur Grindavík boltann á hættulegum stað og Guðjón Pétur Óskar hérna með alvöru tæklingu. Tómas skjóta aftur. Já, lítur hann yfir á Dag og vill fara inn á völlin, þannig að hann kemur sendingur þetta fyrir og það var aðeins. Það var ekki alveg rétt stað, Símon og... Nei, Símon var eiginlega bara mættur, hann hefði þurft að vera hefði þurft að vera ykkur annar að koma á ferðinni til þess að senda hana bolta fyrir. Jæja. Vantar auðvitað Binna Hlö í lið hjá Leikni. Binna Hlö, já. Já, það er Hafsend. Einn af sálarnum leiðtogum Leiknisliðsins. Það held ég frá vegna meiðsla. Andi Hóti, nei, þetta er hann Patrik. Góða skiptingu yfir að Róbert. Róbert geysist á hérna miðuna. Þetta má ekki gefa hann svona mikinn tíma. Og Róbert hann vil nú ekki fara mikið á hægri löppina. Hann passa sig þarna, brjóti ekki. Þetta var vel gert í Flóka, hann virðist vera gott sem einfættur, hann Róbert Kvöndal. Svo oft loðir við menn sem eru örfættir. Þá kemur skemmtilegu bolti inn fyrir og Símon Logi veður hérna inn á völlinn. Já, flaggi niðri. Og þetta er hotn. Nei. Símon kvartar ekki mikið, þannig að þetta er líka rétt á. Hérna frá sér leitað út svo hotn, en jæja. Símon hefði mátt svona bíða eftir hjálp þarna, hann óð svolítið bara áfram. Þeir eru með háa línu, Leiknismennirnir. Þetta er rosalegt lag sem verið í gangi á... Stinningskaldið eru í banastuði. Þetta var... Mátti ekki vera mikið tæpara. Nei, ég vil sjá markmannir hinsa þetta í fyrsta ef hann getur. Og hér kemur skrítin, sending hjá Róberti Kvöndal. Ég veit ekki hver að taka við þessu. Það var The Shallow Man sem átti að fá þessa sendingu. Sá þá mynd aftur daginn, hún eldist gríðarlega illa. Já, það? Já. Það var atriði henni sem ég held að myndi ekki standa striðskoðun í dag. Fyrir hún undir The Hollow Man. Já, ég var hvort það var eitthvað sem Shallow Hall. Nei. Það eru nú líka ýmis atriði sem kannski er ekki. Já, báðar þessar myndir eru dotnar úr ritskoðun. Eða í ritskoðun. Og hér er skemmtilega að spila eða hvað, nei, gengur ekki hjá Degi og... Ögn fastari þarna á helnum. Það er Flóki. Okkar nýji vinstri bakurur.
Þá er Flóki þarf að koma sér tilbaka. Kemur hér sending fyrir en af Tómasi og það er hornspyrna. Leiknismenn svona meira með boltan. Það fer okkur ekkert illa að vera án hans stundum. Nei. Erfitt samt alltaf að lúra á fórskoti í sko heilan hálfleik. Ég sammála því, sérstaklega á móti svona góðsóknarlið eins og Leikni. Komumst með 2-0 yfir á móti þeim í fyrri leiknum og það endaði 2-2. Hér kemur sendingin fyrir og þessi bolti dettur inn í teiginn. Guðjón Pétur hreinsar frá. Hættulegt en enginn til að pikka þetta upp. Já, líka skrítið með allt Grindavíkurlið mættir í teiginn í staðinn fyrir að hafa einn sem að lúri fyrir utan. Hér kemur sendingin frá Viktori markmanni. Viktor að spila mjög ofarlega. Óskar skorar yfir hann í seinni hálfleik frá miðju. Hann mun allan að reyna ef hann sé tækifæri. Þeir eru oftast mættið 2, núna ætla hann að loka á hann. Já, þetta er vel gert í Ólafur Flóka. En hornspyrnan, niðurstaðan. 60 mínútur komnar á klukkuna á Stakkavíkurvelli. Svona er búið að Leiknismenn myndu nú byrja þetta fyrsta korter að meiri krafti, marki undir. Og mark Grindavíkur komið mynd upp úr hornspyrnu hjá Leikni. Góður bolti á næri hérna en þetta er skallað framhjá. Já, menn ekki að stýra þessu. Framhjá fyrir boltinn. Ég var að athuga hvort að væri einhver komment á þetta atvik í fyrri hálfleik. Já. Lýsingu fótbolta.net, það bara ekki orð. Nei, hann er líka að loka augunum, sá. Það er staðan ennþá 1-1 fyrir Norðan, ennþá 3-0 fyrir Ía móti Ægi, 3-0 fyrir Njarðvík móti Selfoss og 2-0 fyrir Vestra móti Aftureldingu. Þá er það Óskar Örn sem að chippar hérna, veitum við. Já, ég vissi að hann myndi ekki gera þetta. Já, næstu er búinn að ná Viktorið hérna í hinu svokallaða Einskismannslandi. Já. Það er land sem enginn vill vera í. Hann er að koma mjög hátt á völlinn. Já, það var reyndar ekkert mjög ofalega þarna. Nei, ég mitt, þetta var kannski ekki færið sem ég reiknaði með að kemi tilraun. Hann er allan búinn að aðvara annan Óskar. Og hér er að renna hér. Þetta er frábær tækling af Tómas Ára. Bara boltinn. En Viktor rennur hann aðeins til og ég vil sjá boltan. Nei, hann er ekki að flikka honum. Álangur. Og svo kemur þetta niður á völlinn og sækir boltan. Þetta er vel varist hjá Ólafi Flóka. Virkilega vel gert. Færði það ekki í gegnum hann. Svo glatt. Og Arnór tæpur sleppur til. Grindvíkingar agaðir í þessari pressu. Einar segja degi til og ná að vinna hann eða hvað? Já, við erum allan að svona þjarma aðeins. Hann komið tími til. Reyna að opna hérna en Leiknisliðið vill reyna að fá liðin á sig og sprengja upp með góðri spilamennsku. Og svona full hægt á köflum hjá þeim. Ég veit ekki alveg með það samt að Guðjón endi efstur í pressunni. Nei, það er ekki líklegt til svona mikillar afkasta en þrákvæmt að spila hjá Leikni.
Búin að fara svona að lulla upp völlinn. Það reyna mikið í gegnum öftustu línu. Ég ætla að giska á að Guðjón verði í fyrstu skiptingu. Já, ég er sammála því. Bara ætla að fá sko, óþreytta menn inn á. Guðjón er búin að spila fína leik hérna. Já. Við erum eftir að þurfa að hlaupa alveg hetting held ég ef þetta heldur svona áfram. Þarna var Símon ekki alveg að lesa sinn mann. Innkast eða hvað? Það var dómarinn flaggaði en hvað? Áttar mig ekki, ég sá þetta ekki hérna fyrir blinda horninu. Ætli markmann hafi ekki tekið innkast í. Það er nokkuð sem maður sér ekki oft. Hvað dæmaður þetta? Þetta er nú ódýr aukaspyrna þarna. Þetta Gauja vilja fá Það var bara öxl í öxl. Það er nú haldið að leikmaður sem er í U21 mætti geta staðið þetta af sér. Kemur Ósvald hérna úr vinstri bakvörðunum og miða völlin. já, hann er þess að reyna svona með Pep-skólan í gangi hérna og þá kemur Róbert og hann segir boltinn, dómarinn. Línuvörðurinn ákveður að skipta um skoðun. Þetta er fyrir utan. Já, þetta er allir fyrir utan. Sést á hérna grasinu sem að flögu. Það er alveg gott að línuvörðurinn sé með í þessu leik því hann svaf þegar þeir gáða tilbaka á markmanninn áðan. Þessi línuvörður. Hann gæti ekki hjálpa dómarunum áðan. En sóknin er svolítið að þyngjast hjá leiknismönnum, ég verð nú að segja það. Og Daniel Finns. Þetta er nú skotfæri. Og þetta segja það. Og Aron Dagur er vel vakandi í markinu. Þessi bolti er í gegnum vegginn og í hornspyrnu. Allt Grindavíkur liðið tilbaka. Þess að snýta sér að menn komin á völlinn, býtum við. Ólega Flóki Rís manna hæst þarna og skallar þetta miklu öryggi frá. Sindri vippar svona deg. Aron Dagur tekur þetta. Já. Og nú er allt opið hérna. Verður snöggur að sparka honum fram á Óskar. Óskar. Aron Dagur áttur miklu meira vakandi. Já. Í staðinn fáum við hérna erfiða hreinsun. Já, þetta er alveg agalegt. Það var hræðilegt. Næja, þetta er ekki mikið skárra. Sérkennilega senur hérna. Við erum að sjá bara Aron gera þetta eins og maður og sparka þessu fram hérna þegar við vorum 2-1. Í staðinn fyrir að senda hann hérna á mann sem var með mann í sér. Hér er Ólega Flóki í bullinu. Já. Það lyfti ekki spjaldinu hérna áðan, þetta var aukaspyrna var á teiknum með það. Nei. Sigurjón vinnur þetta innkast. Þetta hérna 70 á klukkuna. Allir bekkurinn hjá báðum liðum að hita upp sýnist mér. Nema hann hérna Kristófer, hann er kominn á. Kristófer Konráðsson er. Já, hann er að koma inn á, já. Ég held ég þið mista því að hann kom inn á. Nei. Það hefði verið óvænt. Kristófer getur líka komið inn á miðuna. Já, spurning hvort það skipti við Guðjón. Getur vel farið svo. Aron Dagur er ekkert að drífa sig og Ómar Sók kemur þá og það sending á Sigurjón sem að lyftir þessu á Guðjón sem að nær ekki að taka með sér. Guðjón hefði ekki þurft að koma á móti þessum bolta.
Þetta vel gert hjá Grindavík, vinna boltan. Þetta aukaspyrna. Og dómarinn hlýtur nú að fara að dæma hérna. Já, hann dæmir þarna, en ég skil ekki svona þegar leikmaður liggur meiddur. Nákvæmlega, menn eru bara í einhverju svona hálfkákjutnum miðan velli, bara að dæma bara. Það er engin hagnaður í þessu. Dæma strax bara. Nú hefur Einar Karl oft verið fyrstur að velli. Ég veist hann einhvern veginn virka eins og hann eigi meira á tanknum heldur en Já, ég held Guðjón. Þeir eru komað tveir, Freyr líka. Tvöfaldaskipting á Grindavík. Ef nokkuð var að spá, ekki bara sjá hverju koma á velli. Jó. Það er allavega Freyr Jónsson nr. 15 og Kristoffer Konráðsson sem kom inn á. Og það er Guðjón Pétur sem er að fara að velli sín sem er að labba þarna út af hinum megin. Mætti nú alveg snúa skiltin að okkur svo við sjáum hvað er að gerast. Já, við sjáum það ekki, en það er eins og ég ætlaði að spá. Það er Viktor Guðberg sem kemur út af, Freyr Jónsson fer þá í hægri bakarástöðuna. Já, ekkert óvænt þar. Kristoffer sé bara einfaldlega að fara í miðjuna, í tíuna. Já, 20 mínútur eftir hér á Stakkagovelli. 20 mínútur, 2 ferskir fætur inn á Grindavík sem búin að vera svona, ég ætla ekki að segja kannski nöðvörn, en leiknismenn búin að vera mjög ógnandi hérna í sinni hálfleik. Skeinuhættir. Skeinuhættir, nákvæmlega. Já, gefið mark á sjáu þið. Jössis, hraði ádring. Já, Arnór kveinka sér. Já, þetta er vel gert hjá Einari Karli og Góðri pressa á þessu. þessi bolti út af. Já. Sindri Björnsson hvæsir. Hann er búinn að taka nokkra svona rokkur. Já, hann vill standard á sína menn. Við Grindvíkingar kvörtum ekki yfir því að leiknismenn séu að missa boltan út af. Nei. Það er allt í lagi. Og hérna er brotið á honum, dómari Arnar. Jæja, hann neitar að dæma. Hér er nú Rangstæða ekki dæmt heldur. Og þá er Róbert úti vinstra megin. Grindvíkingar svona þétta raðarna finnst mér. Halda við línu og er ekkert að opna sig of mikið. En þetta gerir eins og Davíð Júlían ágætlega. Hvað? Já. Nei. Hér er Arnar að dæma og hann... Þetta var nú svona... Já, Fannst þetta ekkert sérstakt? Nei. Tómas Orri er allan ekki ánægður með dómgæsluna, en... Já, Orri Hjaltalín er gríðarlega óánægður með þessa dómgæslu. Mér fannst þetta vera svolítið soft með hvað er búið að vera að dæma. Algjörlega. Þá kemur skafli inn og þetta er rétt framhjá. Ég sá þennan inn í markinu. Það hefði verið djöfull svekkjandi að fá þessu jöfnunamarku upp úr svona soft bullbróti. Já, en sko málið er það að hann átti náttúrulega að flagga rangstöðu hérna, það sem kemur upp úr þessu. Og sleppi því og Leiknir heldur áfram sókn sinni. Það má ekki leyfa hérna, sóknarliðin að njóta vafans þegar það er rangstöða. Það er mín skoðun. Aðstoðardómarinn biður. Ég mun bána henni. Já. Aðstoðardómarinn biður Orra bara að róa sig niður. Já, það er Grindavík vinnur boltan. Kristófer kemur hann og hér vinnur. Leiknismenn boltan. Það var hann lukkulegur hérna, Sindri. Heitir boltinn. Það er ekkert dæmt. Nefna aukaspyrna á Grindavík. Já. Mér sýnist Tómas Orri vera á leiðina í bókina svörtu. Held ég. Já, Davíð Júlían er hérna að koma velli. Leikmann númer 30 og hérna í hans stað kemur leikmann 21. Saksíl Veseli.
Grindvíkingar líka að huga að næstu skiptingu. Mér sýnist Eddie Horvath vera komin á allan að fljótlega. Kristófer kemur við feskorað inn á miðuna. Kemur hérna virkilega skemmtileg sending. Þessi bolti hins vegar allar úta og þetta er að sjálfsögðu bara markspyrna. Já, vel gert hjá Flóka. Flóki snöggur. Skýla þessu þarna síðustu sentimeter út af vellinum. Já, Arnar dómari vill fara að fá eitthvað hraða í leikinn. Þetta var ekki, ég nú alveg séð menn taka lengri tíma en þetta í. Já, það var ekkert byrjaðar að tefja fannst mér. Það var bara svona aðeins að íhuga að koma boltanum fyrir sig. En svo sem skil Arnar ágætlega að svona leggja áherslu á ekki, vera ekki að tefja. Já, Eddie Horvath klár. Vinnur óska boltan, kemur honum á Kristófer Konráðsson. Hann stíginn út hérna af Andi Hóti og hér er Robert Hauksson. Hann ætlar bara tilbaka. Og Grindvík að vinna boltan og herðu, þetta hlýtur að vera yellow card og gula spjaldið fer í nakkan á honum Andi Hóti sem að síðan öskrar eitthvað á dómarann. Já, Símon Logi að koma út af. Má skila sínu í dag. Já, með mark og flotta framistu. Nú, það eru örlitlar breytingar á stöðunni í öðrum leikjum. Selfoss er búið að minnka munin í 1-3 á móti Njarðvík og Afturelding er búið að minnka munin á móti Vestra, staðan 2-1 þar. Kort er eftir hér á Stakkakovelli og sigur væri gríðarlega mikilvægur fyrir Grindavík. Hvernig ef þú reyfir upp með mér, ekki bara, það er bara beint fall fyrir næstu tvö. Það er ekkert eitthvað umspil eða neðri deildar. Það er ekkert húllumhæð þar. Nei, Njarðvíkingar að gera sér líklega til þess að fara að klóra sig upp úr þessu. Já, algjörlega. En Ægismenn eru svona. Arnór Ingi hérna eitthvað kvenka sér hérna. Já, hann kvenka sér bara töluvert í þessu leik. Já, hann er búinn að vera eitthvað illa haldinn. Þeir koma boltanum á Robert Kvendal sem að hótar á vinstrilöppina og þetta gerir hann skemmtilega. Bolting fjær. Ómar Sóf á Robert Hauksson. Og maður þurfti að reyja sig aftur. Já, þeir inn að þræðan en þar er okkar maður Freyr Jónsson vakandi. Það er ekkert um það. Aftur vakandi Freyr. Og spyrnir þessu bara í innkast. Snöggir að taka innkastið í leiknismenn. Þeir eru búin að falla full mikið tilbaka Grindvíkingar. Já, þetta er bara A-lit þarna eitthvað ofan. Já, Flóki gerir þetta vel. Nú þarf bara að fara sjálfur og fá aukaspyrnuna. Það er vel gert þarna. Áfram með þig. Keyra inn á. Þetta er afleitt fyrirgjöf. Ekki góð sending. Nei, hann þarf að fara inn fyrir vörnina. Já, ég vilja sjá Flóka bara keyra inn á miðan völlina. Það var vel gert hjá Frey Jónssoni og hann ábarði hennar innkast. Þetta er hárrétt. Virkilega vel gert hjá Frey. Komum bara vel inn í þann leik. Frey búinn að eiga flottar innkomur í sumar. Ellefu mínútur stefnu. Áhugavert að sjá hvernig Grindvíkingar ætli að kreista annað mark úr þessu. Já, það eru sviptingar á Selfossi. Selfoss komið í búin að setja inn annað mark. 2-3 þar.
Það er ennþá óbreytt á öðrum vikum. Það er fyrir Grótta enda komið yfir á móti Fjölni sem er nú líka sá leikur hófst klukkan 19:15. Lyftum við liðinu aðeins. Hérna er tæpsending sem Sindri gerir vel við að bæja hættunni frá. Það er vel gert hjá Kristó sem að sendi boltan á bróður sinn, Ólaf Flóka, en hann er ekki að... Það var flott sending hjá Kristóf þarna. Já, þeir eru hálfbræður, Kristófur Konráðsson og Ólafur Flóki Stefánsson. Já, Marko er bara búinn að vera með Ómar Só hérna í henni svo kalliður gjörgæslu. Já. En hann er alltaf hættulegur hann Ómar. Og hér er hætt á ferðum, en þetta er frábær varnarleikur hjá Sigurjóni. Við erum ekki að ná að halda boltanum á vel þessa stundina. Við erum allt of hættir við að halda boltanum. Sendingarnar og nokkamar. Einar Karl í baráttunni við Arnór Inga og Flóki mætir bara þegar hann séð boltan og sparkar þess út af. Og hér er Sindri Björnsson einn á þeim sjó og þetta er bara æfingabolti. Það tekur sér góðan tíma þetta. Étur nokkrar sekúndur. Brynjar vill fá meira frá gulum, aðeins meira. Það kemur langur bolti fram og of langur fyrir Eddi. Og Kristófer, hann búinn að reikna hvernig þessi bolti myndi fara. Og hér er Óskar laus, en kjósa að nota hans þjónustu ekki að sinni. Þá kemur Ómar á Aron Dag, en Aron... Þá fær Óskar boltan á miðjum vellinum, hann getur skotið drengurinn. Ótar í skotinu, boltinn dettur yfir á Dag Hammer sem skýtur og þessi bolti er á markið. Viktor vandan og vaxinn í marki Leiknis. Það var ekki nógu utarlega á markið. 82 mínútur. Hérna nú rifið í hálsmálið á Kristó en ekki dæmt. Rúlaði boltinn ekki að blánt og grunaði rekna með. Nei, en hérna byrjuð. Það er tækifæri fyrir Krista Korn að koma á sína gömlu félaga í leikni og finnur Frey. Freyr með sendinguna fyrir, loppar þessu í innkast síns mér. Já. Það hefði við getað farið aðeins betur. Já. Jón Hrafn Barkarsson að koma inn á hjá Leiknismönnum. Ungir varamenn hjá Leikni. Þessi lítur ekki út fyrir að vera deginum eldri en svona 16 ára. Kannski 18 ára. Robert að fara út af. Robert Quantel er að fara út af. Nei. Það er þarna, hvað heitir hann, Arnór? Arnór Ingi Kristinsson. Hann er búinn að vera eitthvað tæpur held ég. Þetta er bara reynsar þetta. Það er bara að fá þetta reynd, hvað er í gamall? Já. Leikmannum með 17. Það er ekki að halda uppi pressuna. Nei, hann er fættur 2003. Þetta er tvítugur. Hundgamall leikmaður. Svona með Leiknislið.
Herðu. Nei. Freyr vandan á vaxinn og þá er Dagur einn og öðrum sjó hérna og þá kemur Dagur á sprettinum, Andi Hotti og ætlaði að taka boltan með sér, náði ekki. Dagur bara að selja snertingum. Já, Andi á gulu spjaldi þannig að það er hægt að hlaupa bara á hann. Já. Stæðin fáum við sókn í bakið. Já, kemur sending fyrir, þetta er hættulegur bolti, Aron Dagur grípur hann ekki. Aron minn! Og við náum að bæja hættunni frá Kottum Erbíf. Já. Þetta var óöfilegt þarna, Rassin ekki náðu að grípa þennan. Svona smá patt. Já, þetta er frábær varnarleikur hjá Marko sem að svona notar öxlina til þess að fipa hann, Ómar. Ekki mikið að flýta sér að sækja þennan bolta. Nei, en dómarinn bætir þessu bara við. Já. Græðir nú ekki mikið á þessu. Gætlega gert, en boltinn áfram inn á og Ómar. Við erum að sjá dómarinn bara flagga þennan bolta út af. Það er að fara út af. Já, leiknum sem komur hérna í álega stöðu en senda hann tilbaka. Já. Í staðinn fyrir að þjarma marki Grindvíkinga. Nú var allir meira og minni einhvers veginn út í stöðu en þeir eru konur hérna aftur upp að tegnum. Og Marko, nú vill ég sjá Dag skýla þessu. Hendi. Ekki er þetta nægilega vel gert hjá Degi þarna finnst mér allt of mikil áhætta. Já, en klár hendi. Dagur skilur ekki neitt. Já, það eru ekki mikið eftir, kannski segja svona 8 mínútur með uppbótartíma. Já. Það sé bara sanngjarnt. 8:10 20 klukkunni. 3 mínútur rúmar. Það eru 22 fyrir vestan. Já, aukaspyrna. Afturhelding búið að jafna. Já. Hálfsóleikur líka klukkan 6. Já. Það er ekki mikið eftir þar. Grindvíkingar taka sér góðan tíma í allar aðgerðir akkurat núna. Kemur langur bolti og Óskar í sníkjunni en það var ekki alveg nóg nákomur. Krissi kom þar 1 ár í sumar, 1 ár í viðbót til þess að ná vindinum í svona skiptingum. Og þá Leiknismenn ná að spila boltanum og hér er Eddi laus. Það var smekklega gert. Já, Eddi bara fyrir aftan miðju, hann getur bara látið vaða á þetta. Líka skynsilega gert við Eddi að æða ekki að stað þarna. Hann ætlar bara að skjóta því sem er. Já. Nei, skotið lélegt. Já. Það er engin önnur leið að lýsa því. Og hér er hætta á ferðum. Freyr missir af sínu manni. Passa sig. Og Ómar Só, 1 og sjó og hér fer boltinn einhvern meginn í 1 og annan og 1 í viðbót. Aron Dagur ver. Þvílíkur darraðadans á Stakkavíkurvelli og þetta var algjörlega bara galið að skildi ekki skora þetta. Já. En vel gert hjá Sigurjón að vera mættur þarna á fjarstöngina og hann brýnir fyrir sínum mönnum að klára þennan leik. En þetta er eiginlega það sem má ekki gerast. Menn megi ekki selja sig í bakarastöðunni og missa mennina svona inn fyrir sig. Það gerir Freyr svona sjálfgefið mistök. Já. En hann er eitthvað slæmur í öklanum, það er spurning hvort hann fengi skoti í hann. Skoti í öklan. Já. Hann klárar nú samt leikinn en hann þarf að fara út af. Þannig að við erum einum færri í þessari hornspyrnu.
næsta mann. Þeir taka hornspyrnuna á nær og þar enginn. Og Dagur þá, skallar þessu frá. Og Óskar vinnur boltan hérna og hann ætlar ekkert að, hann kloppar, ekki dæmt. Það er Óskar að fá svona virðingadómgæslu. Það er allan daginn gert ef þetta hefur verið körfubolti. Já, hann fengið svona stjörnumeðferð. Já, hann hefði fengið villu. Leiknismenn gera hvað þeir geta til þess að ná ykkur úr þessum leik. Freyr sendi ekki fyrir, það er Flóki. Kemur boltinn á fjær og þessi bolti er yfir. Já. Það var erfið. Maðurinn biður Aron að vera ekki að slóra við þetta. Já, hann er að gefa honum gult spjald. Þetta finnst mér nú alveg út í höfn. Hann er ekki sem að stilla boltanum upp. Þarna er bara því miður dómarinn í algjöru rugli. Jæja. Og hér er eins og að Krissi að sleppa með Óskar hliðina á sér. Já, lítur að sjá hann. Og skjótu í hæri. Hann er betur á vinstri. Fullt spjald á Freyr. Já. Það er allt í lagi. Já, Freyr var alveg sáttur við að fá gult spjald þarna. Það var bara þetta í bókinni. En þarna hefði viljað sjá Óskar klára leikinn fyrir okkur Grindvíkinga. Við erum búin að eiga ófá skot á markið að minnsta kosti. Það er nú bara eitthvað sem við ekkert séð í öllum leikjum í sumar. Nei. Það er bara að stilla skotfótinn aðeins af og setja 3-4 mörk í næsta leik. Kemur bolti upp í vindinn, ég vil sjá Grindvíkinga vinna hann að bolta og Marko Rís hæst. Kemur sendingin á fjær og þar er Aron Dagur og hann leggst niður. Það fá ekki annað gult á raut núna? Nei, mér varst nú Arnar allt og bráður að gefa hann gult spjald. Hann var búinn að grípa boltan. Bæði lið voru bara að labba tilbaka, það var ekkert að gerast þannig séð. Já, hann var búinn að taka boltan frá boltaseggjunum og var alltaf að stilla honum upp. Hann bara, gult spjald. Nú er ég ekki með, glimti ég að setja tíman á, en það er örugglega 2 mínútur liðnar að þessu uppátíma. Ég sá ekki hvað miklu bætt við, ég myndi skjóta á 4. Já. Dómarinn dæmir þetta, hlautar þetta bara af þegar leikurinn er búinn. Hendi? Nei. Já, þetta var hendi. Víti? Nei, það er rangstaða. Já, var þetta ekki hendi á Sigurðun hann? Nei, Var þetta ekki Sigurðun sem að setja hendi? Nei, ég held ekki. Það var kannski heyrst meira í mönnum ef það hefði verið svo. Já, setja hann á Óskar, ég sammála þessi fyrir Orra, hann er að benda þeim á að sparka til hægri. Þá sparkar hann til vinstri, hann platar þá. Sérðu, kemur Dagur og við nægan tíma, það þarf ekki að fara á markið. Já, Brettjöður, út í hotni góða. Og innkast, Grindavík og innkast. Grindavík, herðu. Og þá vinna Grindvíkinga boltann. Kristófer, hann platar, Andi og hann reynir á næstöngin hann Eddi. Mark í uppbótartíma frá Eddi hefði nú verið helvíti gott, en næja. Hlýtur þetta fara að vera búið. Það er ekki mikið eftir þessum leik, það er kannski mínúta. Og hér lefa Grindvíkingar boltanum að fara yfir sig og þeir reynir að sneika boltanum hérna inn fyrir og þá koma Leiknismenn. Og þetta er vel spilað hjá þeim. Já. Og Sigurjón er bara vakandi. Hann er ekki að finna Óskar. Sendingi fyrir. Þetta er hættulegt. Nei! Hann dæmir markspyrnu, þarna var Aron Dagur stálheppinn. Verði ég að segja, hann verður að grípa þetta.
Já, 2 boltar núna sem að hann hefði átt að bara... En Leiknismönnum bara fyrir munið að skora sem betur fer. Já. Mér sýnist að vera 1 mínúta eftir. Hvað er NT að gera út á kanti þarna? Já, ég veit ekki alveg hvað hann var að pæla þarna. Já, sjáu þið Frey. Vel gert. Og þá Kristófer og all pláss í heiminn út fyrir dag. Ekki þú verður að taka hann strax á móti þessu drengur. Ég held ég að þeir eru búin að fara yfir þetta hérna fyrir leiknum að það verður að koma móti boltanum þegar hann kemur svona undan vindinum. Vel gert hjá Eddi. Dómarinn farin að líta til klukkunar. Það er ekki mikið eftir. Það er kannski... Sjáum Marko. Já, Marko, flottur. Og náðum hann með þetta drengur og... Rámarki bara. Það notaði Kristófer. Nei, bara fara út. Erðu, hann flautar af. Grindavík vinnur þennan leik 1-0 og annars sigur leikur Grindavíkur í röð staðreynd. Símon Logi Tassafong með markið á 19. mínútu og Grindavík vinnur sinn fyrsta leik á Stakkavíkurvelli síðan miðjan maí móti Njarðvík. Ég vil eins og Eddi bara smetla honum á markið. Já, ég er sammála því. Það komið svo framalega af Viktor. En flottur sigur. Já, gríðarlega mikilvægur fyrir Grindvíkinga sem að fara með þessu í 22 stig. Já. Og já, við vorum í 19, ekki 20. Við vorum með 19. Þannig að við erum núna með 22. Já, það er hárrétt. Samkvæmt minni lauslegri staðfræði. Það er bara vottað, þetta er rétt út reiknað hjá þér. En já. Þór vinnur Þrótt Reykjavík 2-1. Þeir halda áfram að ná einhverjum punktum. En fyrsti tapleikur Leiknis niðurstaðan. Þeir eru ekki búin að tapa leik í 2 mánuði nánast. Það voru sprækir hér í dag en... Sérstaklega í seinni hálfleik. Já. En á móti kemur, mér fannst okkar menn verjast bara virkilega vel. Það voruð sem lið og mér finnst bara þessi sigur vera... Sköpuðum okkur alveg einhver færi þarna á milli, hefðum alveg getað bætt við. Það eru Leiknismenn í stúkunni eru samt ánægðir með sína menn. Já. En þeir hafa nú verið að skora í allflestum leikjum Leiknismenn en mættu hér ofjörlum sínum í varnarleik að minnsta kosti. Ég myndi færa þetta til bókar sem sanngjarnan heima sigur í Grindavík. Já, við áttum allavega 2 skot í slá. Já. Og hefðum hæglega átt að skora fyrir mörg. En þetta er náttúrulega bara mjög mikilvægur sigur fyrir Grindavík upp á það að gera. Við vorum svona kannski farnir að gæla aðeins við einhverja hérna svokölluðu fallbaráttu. Nákvæmlega. Það kom svona smá andrými þar akkurat núna en Njarðvík er eins og er komið úr fallsæti. Vippa sér upp í 8. sæti með þessum frábæra sigri á Selfyssingum. Það er bara að vinna 4 leikir í röð hjá þeim.